Kumpi Nihnate a lian 22. Judah kumpi Josiah le thukham laibu. Josiah in uk ding a kipatin kum 8 pha a, amah in Jerusalem ah kum 31 sung uk hi. Ama nu min Jedidah hi a, Bozkath khuami Adaiah tanu ahi hi. Topa mit ah amah a manin gamta-in, a pu David khekhap khempeuh zui cinten a, themkhat zong pial lo hi. Kumpi Josiah kum 18na kumin, kumpipa in a lai-atpa Meshullam tapa Azaliah, a tapa Shaphan, Topa biakinn ah sawl a, kongcingte in mite tung panin a kaikhop uh ahi Topa biakinn sungah hong kipaipih sum phazah a theih nadingin siampi lianpenpa Hilkiah kiangah paito in. Tua ciangin Topa biakinn nasemte tungah a sum piasak in. Topa biakinn ah a om inn a puah nasemte tungah amaute tua sum piasak in. Tua sumte pen khutsiamte, innlamte le lei le suang innlam siamte tungah piak ding le biakinn puah nadingin sing lei nading le suang tawh nading zong ahi hi. Ahi hangin thuman takin amaute gamta uh ahih manin amaute khut sungah a kipia sumte hangin amaute tung panin sazian kingen lo ding hi, a ci hi. Tua ciangin siampi lianpenpa Hilkiah in lai-atpa Shaphan kiangah, Topa biakinn sungah thukham laibu ka mu hi, a ci hi. Tua ciangin Hilkiah in Shaphan kiangah a laibu pia a, amah in a sim hi. Tua ciangin kumpipa kiangah lai-atpa Shaphan hong pai-in thu zasak a, nasemte in biakinn sungah a om sumte lakhia-in Topa biakinn nasemte tungah pia khin zo uh hi, a ci hi. Tua ciangin lai-atpa Shaphan in kumpipa kiangah, Siampi Hilkiah in laibu khat kei hong pia hi, a ci hi. Tua ciangin Shaphan in kumpipa mai-ah tua laibu a sim hi. Kumpipa in thukham laibu sunga thute a zak ciangin a dahna hangin a puante a balkek hi. Tua ciangin kumpipa in siampi Hilkiah, Shaphan tapa Ahikam, Micaiah tapa Akbor, lai-atpa Shaphan le kumpipa nasem Asaiah thu pia a, Pai unla a kimu hih laibu sunga thute tawh kisai-in keima ading, mite ading le Judah mi khempeuh adingin Topa tungah thu va dong un. Bang hang hiam cihleh hih laibu sunga thu eite tawh kisai-in a kigelh khempeuh bangin gamtat ding i pu i pate in na mang lo uh ahih manin eite tungah Topa hehna lian hi, a ci hi. Tua ahih ciangin siampi Hilkiah, Ahikam, Akbor, Shaphan le Asaiah te zong Harhas tapa Tikvah, a tapa Shallum, biakinn puan a kempa zi kamsangnu Huldah kiangah a pai uh hi. Tua laitakin Jerusalem khua sunga veng nihna ah tua nu teng hi. Tua ciangin tua nu tawh amaute kiho uh hi. Tua ciangin amah in amaute kiangah, Israel Pasian Topa in hih bangin ci hi. Kei kiangah note hong sawl mipa kiangah gen un. Topa in hih bangin ci hi. En un, hih lai mun le a tungah a tengte tungah Judah kumpipa in laibu sunga a simsiatna thute khempeuh ka tungsak ding hi. Bang hang hiam cihleh amaute in kei hong nusia-in pasian dangte tungah paknamtui hal uh a, amau khut tawh a bawl milimte tawh kei hong hehsak uh ahih manin hih mun tungah ka hehna so ding a, ka hehna dai lo ding hi. Ahi hangin Topa tungah thu a dong dingin note a hong sawl Judah kumpipa tungah ahih leh note in hih bangin na gen ding uh hi. Israel Pasian Topa in hih bangin ci hi. Nangmah in na zaksa thute tawh kisai-in amaute gamhing le samsiat a ngahte a suah nadingin hih mun le a tungah a teng mite tungah ka kampauna na zak ciangin na lungsim kisikin Topa mai-ah nangmah mah kiniamkhiatin na puante balkekin ka mai-ah na kahna thu keimah in zong ka za hi, Topa in ci hi. Tua ahih ciangin nangmah in nuamtakin na han na zuan dinga, hih mun tungah ka tunsak ding siatna khempeuh na mit in mu lo ding hi, ci hi, a ci hi. Tua ciangin amaute in kumpipa kiangah tua thu a puak kik uh hi.